Hayırlı aqşamlar! ATR telekanalında aqşam yayını devam ete ve bugün bizler Meydan radiosınıñ doğğan kününe bağışlanğan bir yayın ötkeremiz. Şimdi ise ATR telekanalınıñ baş müdiri Lenur İslâmovnıñ Meydan radiosı aqqında ve onıñ vazifeleri aqqında nutqını diñlemege ve seyir etmege teklif etemiz. 13 лет радиостанции «Мейдан», которую создавали благодаря очень многим инициативным группам или инициативным людям, таким как Рифат Маликов, Шевкет Меметов, они сейчас там. Та Милочка, которая там сейчас осталась, Наджей Феми, которые очень много времени, сил и души своей вложили в эту радиостанцию. Так вот, эта радиостанция вынуждена была выехать вместе с телеканалом АТР, потому что, ну, в связи с теми понятными для нас уже теперь событиями, вещаем мы в FM-диапазоне двумя частотами, это 98 и 101,4. Мы вещаем, у нас две лицензии есть с Чонгара, у нас есть вещание на Крым, 5 киловатт. И у нас вещание есть в городе Геническе 100 ватт, который мы вещаем по самому городу Геническу. Но основное наше вещание не на материковой Украине, а все-таки наше вещание основное на Крым. Станция Мейдан такой же медиаактив, крымско-татарский медиаактив, который должен работать на Крым для того, чтобы люди в Крыму получали крымско-татарскую информацию, информацию вообще об Украине на крымско-татарском языке. Мы бьем вплоть до Симферополя вот этими 5 киловаттами с той вышки, которая у нас есть. İşte aqşam yayını devam ete ve bugün bizler Meydannıñ Meydannı qurğan, bu ğayeni yerine ketirgen insanlarnen bağlanacağımız aytqanım kibi ve ATR telekanalınıñ ve Meydan radiosınıñ ilk alıp barıcısı Ridvan Halilovnen bağlandıq. Ridvan ağa. Diñleyim. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñ, sağ oluñ. İlk evelâ Meydan radiosınıñ doğğan künü sizge de hayırlı olsun dep aytmağa ister edim. Çoq sağ oluñız. Elbet, sabadan endi Eyvaz hayırladı epimizni. Biz Meydan radiosında onen beraber bir kiçkene subet keçirdik. Onıñ içün bütün kün devamında böyle bayram müiti duyula. İsa ağa Haybullayev sağ olsun, Şevket ağa Memetov telefon etip, işte daa bir kere hatırlattılar bu künni. Men de olarnı hayırladım. İşte, umumen halqımız içün bu kerçekten de müim bir kündir. Fevralniñ 5-i endi tarihta qaldı ve bu şübesiz. Ridvan ağa, Meydan radiosı siziñ içün ne ifadelemekte 13 yıl evelsi ve şimdi? Birinciden men ne aytmaq isteyim, biz o bu işni başlağanda, o zaman o yerde olğan er bir insan içün bu bir iş olaraq başlandı, amma yavaş-yavaş biz añladıq, o bizler içün em qoranta oldı, em apay, ömür arqadaş oldı, em de yaşağan yerimiz, çalışqan yerimiz, bütün ömürimiz işte Meydannen bağlı oldı. Mına beraber çalışqan adamlar bileler, anda Refat ağa Malikov otura sizde, Vladlen Melnikov şimdi de ATRde çalışa. Bazı vaqıtları biz gece-kündüz anda atta yuqlap qala edik, çünki o qadar çoq iş bar edi, biz onı yetiştirmey edik yapma kündüzleri. Onıñ içün gecelernen qalıp, yavaş-yavaş, kimerde iş de olmay edi, atta yuqlap qala edik, amma bütün ömür, ömürniñ işte er bir daqqası, er bir saniyesi şu Meydannen bağlı edi. Mına men bellesem, çoqusı insanlar içün aynı böyle edi o zaman. Ridvan ağa, ya Meydannen bağlı külünçli bir şey, belki de bir birinci yayınnı hatırlarsıñız? Birinci yayın, işte, elbette, birinci bizler böyle yayın olaraq, programma olaraq biz qırımtatar tilinde haberlernen efirge çıqtıq. Bu kerçekten de öyle edi. Mustafa sizde otura edi, o ketti. Biz, bilmeyim, eger yañlışmasam, bir 4-5 ay Mustafanen bile yan-yanaşa keçirdik kompyuter ögünde. Bu taraftan ya da bu taraftan Mustafa otura edi, beraber tercime etip, bu haberlerni azırlap, başta men çıqa edim efirge, soñ bir-eki ay soñ Mustafa başladı efirge çıqmağa. Bizler diger işte programmalar azırladıq, amma külünçli şey, Mustafa ayttı mına yayınnıñ başında, anav çoqraq, başqa çoqraq oldı dep, kerçekten de, amma ondan ğayrı çoq-çoq külünçli vazifeler bar edi. Misal içün, çoq qızlar bizde çalışa edi. Bir kimse küzgü, öyle bilemiz, qızlar çoq olğan yerde mıtlaq küzgü olması kerek. Keldi bir insan ve o hatırlattı şeyni, o. Erkek, Rustem ağa Memetov, bizim çalğıcımız ve atta radioğa kelip, bu insan birden qızlarğa, Siz nasıl bunda çalışasız, ya sizde bir küzgü de yoq. Rustem ağa seve, qarı yerge kelse, başını taramağa. O künden soñ bizde, işte, küzgü de peyda oldı. Mına, şimdi hatırlamağa pek qıyın, kimerde, bilmeyim, meşrebeler anda-mında uça edi, kimerde küle edik, vaziyetler pek şeñ edi, epimiz yaş edik. Rolan Salimov olsun, DJ Bebek, soñ anda, şimdi qorqam, unutarım dep, onıñ içün biz on-on beş adam bir-birimizni pek yahşı añlay edik ve yaşlar çoq olğan yerde, elbette, külünçli vaqialar da çoq ola. Ridvan ağa, o vaqıt, on üç yıl evelsi, endi-endi meydan işke başlağanda, siz nasıl maqsatlar, nasıl vazifeler qoya ediñiz? Bu vazifelerge, bu maqsatlarğa irişip oldıñızmı, becerip oldıñızmı? Maqsat bizde nasıl, maqsat bir edi, olduqça işte Yahşı programmalar azırlamağa, halqımız begensin dep çalışmağa ve biz bunı işte yapmağa tırışa edik. Endi biz iriştikmizmi ya da irişmedimiz, ziyadece mına men belesem şimdiki meydannıñ yaşayışı bunı tasdıqlay, meydan alâ bu küngece yaşay, demek biz bazı bir şeylerge iriştik. Elbette, men er şeyni pek yahşı yaptım, aytmağa iç olmaz, iç bir vaqıt, bu yañlış şey. Belki de mümkün edi daa da yahşı yapma, belki de öyledir. Amma men bütün mesüliyetle aytmağa isteyim, o zaman o yerde çalışqan er bir insan bütün canını berip çalışa edi, çünki biz, biz bile edimiz, Aynı bizge tüşti bu şeref, bu halqımız içün pek müim bir şeyni başlamağa, bu yañı bir dünya aytmağa mümkün. Ve öyle oldı, biz bu işni başladıq, onıñ içün bu mesüliyetni duyıp, olduqça yüksek seviyede çalışmağa tırıştıq. Amma añlayım, şimdi endi biraz daa da büyükçe olğan soñ, mümkün edi daa da yahşı çalışmağa ve belki de daa da güzel maqsatlarğa irişmege. Doğrusını aytsam, böyle, Mavile. Men belesem, er şey daa ileride daa er şey olur, inşallah. Siz Ebet, biz bugünki yaşmız, on meydanğa. sekiz yaşında. Aha. Bugünki meydanğa ne tiler ediñiz? Belki de bir tevsiyeleriñiz olur. Bugünki meydan aslında siziñ fikriñizce nasıl olmaq kerek? Elbette, birinciden, bugünki meydan aqqında biz aytsaq, biz añlamağa kerekmiz, nasıl vaziyette çalışalar bizim zenaatdaşlarımız, em, bilmeyim, musafirler. Biz mında Qırımda qıynala edik, bir yahşı ana tilimizde serbest laqırdı etken insannı tapmağa ya da meraqlı bir efir azırlamağa. Men añlayım, nasıl vaziyet şimdi o yerde. Amma kene de, elbette, vaziyetke köre, men tiler edim, birinciden, Öz til seviyesi üstünde çalışmağa, bizler ana tilimizni saqlamağa kerekmiz, bu birinciden. Eñ esası, er bir alıp barıcı er kün bunıñ üstünde çalışmağa kerek. Ve ekinciden, elbette, bu yerde pek müim, mına Qırımda yaşağan insanlarğa pek müim aqiqiy haberni aytmağa, kene de Qırımdaki vaziyet aqqında. Onıñ içün ziyadece Qırım köz ögünde olması kerek ve Qırımnen bağlı çoq malümatnı daa da ziyade darqatmaq bu yerde. Elbette, aytmaq qolay, amma yapmağa da tırışmaq kerek. Mına böyle. Ümüt etemiz ki, Meydan radiosınıñ hadimleri bu Sözleriñizge mutlaq emiyet Men berir. Elvazğa çoq şey ayttım bugün, e, çoq şey ayttım bugün. Çoq sağ oluñız, Ridvan ağa, çoq sağ oluñız Allah razı yayınımızğa olsun. qoşulğanıñız içün. Biz ise devam etemiz ve men studiyamızda olğan musafirimizni taqdim etmege ister edim. ATR telekanalınıñ yayın müdiri Alime Abiyeva, hoş keldiñiz. Selâm aleykum. Alime hanım, Meydan radiosı, siz ATRden evel Meydan radiosınen tanış olğan ediñiz. Bu Tanışuv nasıl olğan edi, nasıl tanış oldıñız? Men beş yıl evelsi ameliyat, ATRge ameliyat boyunca keldim ve ondan soñ başta Haytarma prezentatsiyasına yardım etmege qaldım, soñ ise meni reklama bölügine ATRde ve Meydanğa çalışmağa davet ettiler. Amma bilesizmi, men beş yıl evelsi ATR ve Meydan menim yaşayışımnı böyle bir müim parçası olğanını men bilmegen edim. Men bugünki meydan aqqında da çoq laf etmege ister edim. İşte, Kiyevge köçmege, Kiyevde işini ğayrıdan tiklemege mecbur olğan Meydan radiosı öz işine nasıl aslında başlağan edi? Kimler çalışa edi? Qaç insan? Bütün bu şaraitler aqqında aytıp olursıñızmı? Meydan mında 2016 senesi baarde mında çalışmağa başladı. Biz çoq qıyınlıqlarnen rastkeldik ve kerçekten kerçekten aytsam, eki, üç adamnen başlağan edik, Gülzara Batalova, baş muarriri, ve ebet, biz bir şeyni yapmaq istegende, birinciden bu adam kerek. Mında ATRden bir qaç adam kelgen edi, amma meydandan adam yoq edi. Ve şimdi de böyle bir qıyınlıqlarnen rastkelemiz, serbest qırımtatar tilinde laf etken adamlar mında tek pek az. Onıñ içün biz tek meydanda tek yır yırlar bar edi, Canlı haberler ve başqa bir programmalar yoq edi. Onıñ içün biz yarım yıldan soñ tek haberler ve başqa eglence bir programmalar çıqtı. Böyle bir sualim peyda oldı. Biz bugün Meydannı, aslında Meydan radiosını qurğan insanlarnen çoq laf ettik. Olar on üç yıl evelsi, biz bugün doğğan Meydannıñ doğğan künü aqqında aytamız. On üç yıl evelsi olar belli bir maqsatlar qoya edi. Siz, işte, Meydan radiosı Kiyevde çalışa, amma kimler çalışa? Nasıl maqsatlar qoya özüne? Men bilesem, birinciden, beş yıl evelsi men Meydanğa kelgende, anda, ebette, Meydan bir Meydan ve ATR halqımıznıñ böyle bir hazinesi ve anda eski yırlarımıznı ve yañı yırlarımıznı toplağan bir meydan edi. Şimdi ise, elbette, haberler de pek müimdir, çünki Qırım böyle vaziyette ve biz ATR Meydan qırımtatar halqına ve başqa bir memleketlerde Qırımda ne olğanını aytmaq kerek. Onıñ içün şimdi Meydanda on üç kere er kün haberler çıqa, yedi kere bu ukrain tilinde ve altı kere qırımtatar tilinde. Elbette, Maqsadlarımız çoq. Bu yıl qısmet olsa, men bellesem, biz bir daa bir küçlü peredaçik alarmız ve bütün Qırımnı qaplamağa imkânımız olur. Şimdi ise biz eki dalğada bizni eşitmege mümkün, bu 90.8 ve 101.4 dalğaları, bu Qırımnıñ bir parçası ve Herson vilâyetiniñ vilâyeti. Ondan ğayrı, meydannı Saytta, Meydannıñ saytında ve, elbette, smartfon boyunca er kes er yerde diñlemek mümkün. İşte, şimdi eski Meydannıñ er kes eski dalğasını hatırlaysız. Bugünki dalğalarnı ayttıñız. Daa bir kere hatırlamağa ister edim. 90.8 ve 101.4 FM dalğaları. Bütün Qırım eşitemi Meydannı? Yoq, şimdi bu Herson vilâyeti ve Qırımnıñ bir parçası. Qısmet olsa, men bilesem, bu yılnıñ soñunace biz daa bir küçlü peredaçikler alarmız. Böyle bir sualim peyda oldı, şimdi Meydan radiosına yañı eserler kelemi? Qırımdan yırcılar bir şeyler yollaymı? Bilesizmi, beş yıl evelsi men anda kelgende pek çoq eserler yollay ediler ve böyle bir şeñ, eglence bir eserler edi. Şimdi, elbette, yırlar, eserler, klipler çıqaramız, amma olar pek az ve olar halqnen, vatanperverliknen bağlıdır. Çünki Qırım böyle vaziyette ve Yırımız, eserlerimiz çıqsa, bu, elbette, bunen bağlıdır. Siz başta Meydan radiosınen çalışmağa başladıñız, başta tanış oldıñız aynı Meydan radiosınen, soñra ise ATRge keçtiñiz. Bu, olarnıñ arasında bir farq barmı? Televideniye ve radio arasında bir farq barmı aslında? Elbette, bilesizmi, men başta kelgende, men beledim, radioda çalışsañ, bu can sıqısı. Seni birev körmey. Amma men soñ añladım, bilesizmi, radioda çalışmaq daa qıyın. Sen televideniyede çalışsañ, seniñ yüzüñ bar, sesiñ bar, video bar. Ve radioda çalışsañ, seniñ tek sesiñ bar. Ve sen sesnen öyle yapacañ. Diñleyici başqa dalğağa qoymasın dep. Ve men kelgende er saba meydanında saat doquzda kele edim ve bizde bir Meliya apte degen diñleyici bar edi ve er vaqıt köbetemi, tatlımı, er vaqıt alıp kele edi. Ve meydannıñ diñleyicilernen bağı er vaqıt öyle sıq edi. Bizde er vaqıt öyle şeñ ve, bilesizmi, sıcaq bir, sıcaq bir odamız bar edi. ATRden de, ATRde de çalışqan adamlar bizge raatlanmağa kele ediler. Fırsattan faydalanıp şunı da aytmağa isterdim, sayğılı seyirciler, sizler de şimdi canlı yayınımızğa qoşula bilesiñiz ve Meydan radiosınıñ hadimlerine bir şey tilemege isteseñiz, mıtlaq Qoşulıñız, aytıñız ve studiyamızda olğan telefon nomerasını siz ekranlarıñızda köresiñiz. Biz ise subetimizge devam etemiz. Men şunı da birden aytmağa ister edim. Bir çoq, işte, yıllar devamında aytmağa da mümkün, baş muarrirlik yapqan insan Meydan radiosında Naciye Feminen bizler bağlanmağa tırışamız. Şimdi birazdan o yayınımızğa qoşulır dep ümüt etemiz. Alime hanım, İşte, ATR telekanalı ve Meydan radiosı bir-birinden ayırılmağan bir şeyler ve bir qaç yıl evelsi Meydan radiosı sayesinde ATR telekanalında Meydan FM degen bir klipler yarışı peyda olğan edi. Şimdi ATR telekanalı bu işni ve Meydan radiosınen beraber olar devam ettirmege isteylermi, böyle bir planlar barmı? İşte, eki yıldan soñ Meydan radiosı endi on beş yaşında olacaq. Bilesizmi, men pek ister edim, amma Bu yıl mına biz Tatlı sesten başladıq ve bir birinci kere Tatlı ses keçirdik, Tatlı sesni keçirdik ve ebette bu bizni yaş yırcılarımızğa pek yahşı bir meydan, ATR olsunmı, meydan olsunmı ve men bellesem bu pek kerek bir iştir. Onıñ içün belkim bir yıldan soñ biz bu vazifege keçermiz. Şimdi Meydan radiosı, Meydan FM radiosı ATR telekanalında yañı bir leyha başlattı. Meydan körüşüvler adını bu yayın aldı. Onı jurnalist Zair Akadırov alıp bara. Mında bu leyhanıñ, bu yayınnıñ ayrı bir maqsadı barmı? Onı ATR telekanalında kösterip kimlerni davet etecekler, ne aqqında laf etecekler? Bunı aytıp olursıñızmı? Ebet. Zair Akadırov meydanğa çalışmağa keldi. Men pek quvandım ve o meydanda. Alime, bir daha bizge qoşulğan, canlı yayınımızğa qoşulğan seyircimiz bar. Buyurıñız. Buyurıñız. Bağımız üzüldi ğaliba, ya da ses kelmey bizge. Hayırlı aqşamlar, buyurıñız, canlı yayındasıñız. Alo. Alo, buyurıñız, hayırlı aqşamlar. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun, Mavile hanum, em de Alime hanum. Pek memnünim sizlerin de suhbetiñizin körip oturam. Evelgi meydannı esledim. Bek sağındıq, elbette, sizlerin. Biz sizlermen edik er vaqıt. Er vaqıt studiyağa da musafir kele edim. Mına Alime hanum esledi, men bellesem. Soñ Mavile hanumnı men Coydım, qıdırğanımda ayttılar, o Türkiyege ketti oqumağa dep. Men mına bugün Meydan radiosınıñ on üç yıllığıman epiñizin can yüregimden hayırlayman. Epiñizge qaviy savlıq, baht-saadet, sabır, taqat, güzel-güzel çalışmaq, yahşı yayınlarnı yapmaq, er kezin Qırımnı quvandırmaqın isteyim. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Men de şunı aytmağa ister edim, aqşam yayınınıñ birinci qısmında da ayttım, bizim işimiz, birinciden, bizim seyircilerimiz ve bizim diñleyicilerimizge bağlıdır. Onıñ içün siz bizim yanımızda olsañız, biz bütün işlerni yapmağa azırmız. Men ise subetimizge devam etmege ister edim. Meydan körüşüvler adlı bir yayın aqqında ayttıq. İşte, onıñ ayrı bir maqsadı barmı? Zair Kadırov, men ayttım, Meydanğa çalışmağa keldi ve men böyle bir yayın yapacam, dedi, Meydan radiosına ve saytında olacaq ve Feysbuk saifesinde. Elbette, o, er vaqıt Qırımğa, mına şimdi Qırımğa barıp yayınlarını yazdı. Er bir yayın Qırımdan kelgen sözmi, adammı, musafirmi, videomı, bizge pek müim. Ve onıñ içün o Meydanğa böyle bir yayın yapsa, Men bilesem, ATRde de bunı köstermege pek müim. Birinciden, Meydan Zustriç degen programmanıñ musafiri, ebette, Qırımğa, Qırımnen bağlı ya da qırımtatar halqına meraqlı bir adamdır, musafirimiz. Onıñ içün, men bilesem, ATRniñ seyircileri de bunı baqmağa pek meraq, baqmağa pek meraqlı olur. İşte, şimdi Meydan radiosını tenqit etkenler ve ATR telekanalını tenqit etkenler çoq. Siz bunı eşitesiñiz, biz bunı eşitemiz. Qırım aqqında az aytasıñız, qırımtatarlar aqqında az aytasıñız deyler. Men bilesem, aslında, biz şunı da aytmaq ister edik ve bu fırsattan faydalanıp, işte, bizge çalışmağa, belki de, kelmege istegen insanlar bar. Siz olarğa ne dersiñiz? İşte, daa çoq bizni tenqit etkenler ne yapsın? İşte, bizge belki de bir yardım, yardımları olur. Tenqit aqqında. Birinciden, tenqit etkenler kerçekten de çoq. Qırımdan adamlar az, musafirler az, video az, haberler az. Amma biz bunı añlamaq kerekmiz, biz Qırım içün çalışamız. Ve amma biz mındamız, Kiyevdemiz. Ve haberler az, haber olsa, video yoq. Ve onıñ içün siz bizge yardım etiñiz, halqıma ricam bar, haber olsun, video, resimmi, bizge yollañız. Biz epimiz Facebook saifelerimiz bar, saytımız bar, Yollar çoq. Bir, bir ATRde ya da meydanda bir şey körmege isteysiñizmi, diñlemege isteysiñizmi? Siz bizge yollañız, biz siz içün çalışamız ve biz bunı kösterermiz. Amma bizni imkânımız er sefer olmay. Onıñ içün yardım, yardımıñız kerek. Adamlar aqqında. Elbette, mında tek meydan degil, mında Lâle bar, ATR bar, meydan da bar. Ve amma serbest, kene de aytam, serbest qırımtatar tilinde laf etken adamlar pek az. Biz Qırımda degilmiz ve men qırımtatar tilinde laf etken yaşlarnı bizge davet etemiz. ATR olsun, meydan olsun, Lâle olsun. Qapılarımız açıq. Şunı aytmağa isterdim, belki de bir insan bizge çalışmağa kelmege istey, amma uzaqtan çalışmağa istey. Belki de Qırımda özü bir yayın azırlap yollasa, böyle bir imkân barmı? Adam olsa, biz imkân taparmız. Men bilesem, birinciden, o istese, Biz imkân taparmız. Çoq sağ oluñız, Alime hanım. Men ise aytmağa ister edim, bizler, aytqanım kibi, Meydannıñ birinci künlerini yahşı bilgen ve Meydannıñ belki de aman-aman bütün sırlarını bilgen insan, baş muarrir Naciye Feminen bağlanmağa tırıştıq, amma maalesef bu bağ ne içündir qurulmadı. Amma biz eminmiz ki, Naciye hanım bizlerni şimdi baqıp ve eşitip, Quvana ve biz bugün meydannı, meydannıñ temelinde turğan bütün insannı belki de aytmadıq, kimseniñ canı ağırmasın dep aytmağa ister edim. Kerçekten de meydan mektebinden decem keçken insanlar pek çoq ve olar dünyanıñ farqlı köşelerinde yaşaylar, olar farqlı saalarda mütehassıs olalar. Biz olarğa bu kün Olarğa da hayırlı olsun dep aytamız. Şimdi ise meydan aqqında bir yır. O, on yıl, üç yıl evelsi meydannıñ on yılına bağışlanğan kontsertte yañğırağan edi. Şunı da aytmağa ister edim, bugün saat 22 yigirmide Zaman yayınından soñ Meydan FM-niñ kontserti olacaq ATR telekanalında, onı seyir etip. Quvanmañız mümkün ve biz ileride daa çoq kontsertni keçirirmiz dep ümüt etemiz. Şimdi ise meydan aqqında bir, şimdi maña aytalar, canlı bağda Naciye Femi bizlernen beraber niayet qoşuldı. Naciye hanım, eşitesiñizmi bizni? Eşitem. Hayırlı aqşamlar! Bu bayram sizge hayırlı olsun! Sağ oluñız, cümle hayır. Naciye hanım, Meydan radiosı, men bilem, siz bütün göñülni berip çalışa ediñiz, maña da, menim de ocam olasıñız. Meydan radiosında bütün bu birinci yayınlarımnı ve maña yardım etken insanlardan birisiñiz. Meydan radiosı siziñ içün nedir? Ne ifadelemekte sizge, siziñ içün? Eger bunı on üç yıl evel, on üç yıl evel sorağan, sorasan ediñiz, belki de men o zaman da añlamay edim, nasıl bu leyha menim ömrümde olacaq ve nasıl insanlarnen men tanış olacam ve nasıl leyhalar ömrümge kirecek. İşte, o zaman menim içün bu yañı bir tecribe olacağına ümüt ete edim. Çünki bundan evel men dört-beş yıl endi diger radiostantsiyalarda çalıştım, Qırım radiostantsiyaları, Ukraina radiostantsiyaları, halqara, amma er zaman men qırımtatar milliy radio aqqında arz ete edim. Ve er zaman çalışqanda nasıldır, eger qırımtatar radiosı olsa, ne qadar güzel olur edi. Ne qadar yañı-yañı ve acayip leyhalar ömürge keçirmege imkân olur edi, dep tüşüne edim. Ve on üç yıl evel menim yanıma Şevket ağa Memetov ve İsa ağa Haybullayev keldiler ve bu leyha bar, endi ömürge keçirilecegi aqqında haber ettiler ve bu ceryannı endi başlamağa teklif ettiler. Ebet, men büyük quvanç ile razılığımnı berdim. Naciye hanım, o vaqıt çalışqan, çalışacaq insanlarnı işke qabul etkende, nege emiyet bere ediñiz? Olarnıñ çizgileri nasıl olmaq kerek edi? Aslında, radioda çalışacaq insan nasıl olmaq kerek? O zaman birinci, birinci Köstergiç, ana tiliniñ bilgisi olmaq kerek edi. Ve bu taqımı çoqusı böyle filologiya bölükleriniñ mezunları oldılar. Böyle bir tecribeli radiocılar, televizioncılar pek az edi. Men, Şevket ağa Memetov, soñra Ridvan Halilov, Rifat Malikov, Vladlen Melnikov, Bu, birinci taqımınıñ böyle bir canı olğandır. Soñra ise taqımımızğa istidatlı insanlar Mustafa Ametov, soñra Tamila hanım Abduveliyeva, Sevilâ Kartakayeva, Dilâra Rustemova, Dinara Avaz qoşuldılar ve bu insanlar eserimizni yaraştırdılar. Bu insanlar eserge yañı nefes qoştılar ve ne qadar eserde sesler olsa, o qadar Bu radio meraqlı ve o qadar canlı. Naciye hanım, vaqtımız maalesef pek az qaldı. Meydan radiosına ne tiler ediñiz? Meydan radiosına birinciden uzun ömür tileyim. On üç yıl bu media, matbuat vastası içün az degil. Meydan radiosınıñ sesi Yañğırasın, sönmesin. Yañı-yañı yaş ve istidatlı hadimleri olsun ve bu radio er daim bizler içün ümüt bağışlasın ve böyle bir kelecek bayramlarda da körüşmek üzre. Çoq sağ oluñız, Naciye hanım. Bizim yayınımız ise soñuna kelmekte, bir qaç daqiqadan, bir qaç daqiqadan Prime yayını başlanacaq. Men ise daa bir kere, sayğılı seyirciler ve Meydan radiosınıñ diñleyicileri, Meydan radiosınıñ doğğan künü, on üç yılı cümlemizge hayırlı olsun, dep aytmağa ister edim ve Meydanğa bağışlanğan bir yırnı diñlep, şeñlenmege ve Meydannıñ daa çoq kontserti olacağına ümütnen baqmağa tileyim. Çünki biz ümütten iç bir vaqıt vazgeçmemek kerekmiz. Eserim, Salğır boyun diñlerim. Vatanımda olğanı, Meydandan ögrenerim. Aqmescit, Kezlev, Canköy, er bir şeer, er bir köy. Saba, kündüz em aqşam, Meydandan ayırılmay. Er daim yanıñızdan, Meydanıñ dalğasından. Külkü, şeñlik, areket, yaşasın bizim millet! Oynañız, yırlañız, Vatanda külip yaşañız, Köñülniñ sefası, olsun meydan avası. Seni men severim, er kün yanıñda diñlerim, Seniñ avalarıñ Vatannı yaraştırar. Qırımda er kün bayram, yañğıray coşıp meydan. Dalğasına sen qoşul, sen de bizlernen quvan. Meydanda şeñ haytarma, dalğasından ayırılma. Meydanı ep diñlerim, tilimni ögrenirim. Bir dalğa sen qoşul meydanğa, Quvanç bağışla er saat, er daqqa. Aha. Sen de qoşul efirge, quvanç bağışla bizge. Er daim yanıñızda, meydanıñ dalğasında.